Welcome back to my channel. Sei hei video than thau ku dam the. Tau hei school piang prap the, school piang pana, lau tam guay khang nap lang ang tu bam na ni, puk pau thang sang the. Kumna tau hei ai ready swna ngang thang sum the. Tau hei kaniw khang, lau tam guay khang omelette tang hana hei ban sum tuang the. Kumna tiffin khou nap lang ang sa tuang, kummei ki tiffin bam phu tuang ngam cooker bam pon ngang di the. Nap duam duam na ram na ai kumna ngam na, nap lai bam na pon ngang ram tuang de. Omelette talou the, omelette tana lang ngang the. Nagan sinu sin dang de kummei di. Nagan mei gay mai na, nagan rau mai ni kummei tuang na. Hei omelette ta ngang the. Thau sum the, tau hei ridui lou kai bam the. Zau di kho. Tum zing mai im thu. Noise na di the. Tau thu ridui min the. Ridui hei cooker khou lou bam the. Hei cooker lung ti lou bam the si. Ridui sinmei tuang kau bai na tang kau ram kau sin mak khe tun hei direct kumna bou lou ram ni he. Si. Shortcut. Rap. Mei kum lou drap singa ram he. Tau hei boro hian the, pung khat kei zai bam the. Kum zang rui na kaniw guay nam dau khwan di the. Tak tou mai na tam mei nuh mak khe. Bang khou cooker sim nung the, athei thu. How da. Stand ting riu wang e thu, camera riu tim mana ni, stand sin tuang tuang the. Tau hei thang ta khou sangang phat tuang the, lau ta hang ta tuang the. Ting mau na, kla de ting prei rei wang na ni, lung gay hak na, ting riu nam bung he na, school train na study sida na, sam gu tuang he. Gayna mi tuang scenery hei hawai mana cho, lau puk thi a, aniw kai lau thu ramei he, aniw kai lau thu karu hu di he. Kummei ke, thang karu rui zauc kai khou huay hak tuang ni. Na, nam bam tuang e. Thang tei na, church ni phang how e. Hei di si, GBC, Koinanglong Baptist Church, ti ta. Hei ta. Huay hak e, tuang view ho. Wow, beautiful. Tau hei, lau ngang tang na bam the, akai lau thu kalau na di the, pitru lau na lau di the. Chakhwan, tau si hak na tau bam the. Hu hu, tlan dui pat the. Nam de. Rampai, come here. Kai si di anga ki nei lak na ni. Nei lak tua. Nang lau ta na tha. Nang khang nap ti ma ti mo. Rampai. Nang nei la hi zau ti. Hei kummei tuang ni si lau tan bammei hei. Khou kummei tuang ni. Changling chup chumei tuang na ni the lau tan bammei hei. Tu zang ring nuh khang twna. Tanmei thu hei kumna ryanrana. Tan tuang the. Zau ti thu. Mi thang tei zang kanungc aniw lau tana tingriu nam guangna. Mantri lau tamei tuang lau ti si hung ti si. U hung ti ni. Kabam thu gay si de de. Lau tui ngam khang twna chit chitna hi hei tan tuang the. Ting ta hei titina prai i ruang hina. Luai zay ma hei nuh mak khe twna hei tan tuang the. Rakalum khalou gay bu o, tingriu mak khang. Tuang puan di nuh ta ramei. Tuang puan pi na thaulou ta ni. Oi la roi. Phuam mi di tha. Lou khang di tha. Suang suang thau am dai. Thang kabang bia ti rin tau lou hi gan nung e na. Karuh bia rin tau ram tho. Nam da khwan ning the. Tau. Kha kai ning the. Apui ni lau tui sei hak na tui um tuang the. Gandai di the, kara pei kei the. Mei tiki lau ta thu mpalou ni mana kai twmei bam kei mana. Taanv taanv khang addict sw ngam the pui hei. Mai sung gay hak kum si si tau thu. Ting ti ti dam prei prei rei kei tua. Lung thu gay mai ning the. Niw ram khou ni lau tui ngam gay tha, comments lou gay pu o. Aram khou thu lau tui sidi bam gay di he. Hawai thi da, hawai thi da. Wow. Sing khou lungmei tuang lifestyle tu hei di the. Jhum cultivation twmei tu hei di the. Tau hei puklau pun the, puklau khang twna ngam gay tuang the, zauc gay thu. Lau hu khung khung pui thay ni sa ne. Ti sa la zi tuang ma. Ti sa ni la zi e tu lau hu ni. Kaman kei mak tuang thu nu mak khe. Tau taanc thau ning su. Na tu rei khou cho ta. Khoi, guang gay thau. Guang kai hiang khwan the. Hei si. Si. Hung tuang kam bai tuang khana wa. Khou rui na alu tam nai the. Khou hei hawai nai the, hawai kan nai the. Omelette nai the. Nap nai the. Mi hei achai lu khat hi se, ting ting pui the. Tau thu na tu padik the. Tau tu padik tia tia na tu lou kan the. Apui. Nap tu tuang the. Aniu thing kapak ho tidi kiran par ni. Hou thei tuang status ta. Tam tu kan mi mi le no da kaniw ta ku pui ra na ta ni ha. Ku pui tuang tiat tu ni. Katan kra tham za tu. Za ti ra ni thiam. Ni ki ota le ni ti ti di hu ni bon tu tu mix ni ki. Ku pui. Ku tha gay ding ku pui ni sia tu ma hau ni ta. Lam pai na tu tho, na tu tho. Kum kung bam te. Masai tu mei kuak ti tu tu ramei bai mei kuak lo ba lo ti. Vitamin nai nan sia ha. Protein. Kani pon ma na tia. Ai tu hang lo. Si ne lak na re na ram thu si ni nap ti mak nuh mak khe. Am da bak ram thina. Dat piu mi si thu nap ti mi ta the. Tau hei na tu tan na ai ni tan tan thau pun the. Kum zaeng khou rui na video ni nam na nang trum khe. Sei tuang vlog thu khou tu ni luailou ni the. Thuan tuang vlog rui na zauc sui na zauc ta gay kan ni tho. Bye bye, take care.